Karbi Anglong angkang pichot kali, alongri kaprek sitame Lokhimon aphan kekroi arat do. Bangso kekroi arat atum asengkanvang tame Thangthang achiklo niphai pho arni lote Lokhimon aphan karcho padopon. Lasi penang an asengkanvang talonbom vangbomsi ingdeng 37 an nanglelo. Lasi lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Lekthe arong angkang along sitame Lokhimon aphan karcho asai deng. Bangso asai Thangthang achiklo niphai kethom pen pangchengsi Thangthang achiklo niphai pho an karcho asai dengpon. Lapen Arnam asai along kacherapdun apot Karbi Anglong Autonomous Council MAC akehai Richard Tokbi aphan kachoro pajirpon pusi nelitum News 24 Karbi Anglong apherangke, nelitum News 24 Karbi Anglong apherangke Raja Rongphar ahin pen birta nangpale. Nelimen Tharepo Siason Tokbi, lapen neli ladak Sarthe Lekthe Lokhimon adovan along chunbang-iklo. Lasi pini Thangthang kethom pen pini an Thangthang niphai pho nangkechok Karbi Anglong along ta Lokhimon adhorom kerim adovan tin sitame pini lethot sita Thangthang pho Lokhimon karcho ketalon lapu-iklo. Lasi nelitum ladak Sarthe Lekthe Lokhimon adovan sitame pedap adap bachi kethom abangke kurupo kangthir methek pilo, lapen kangthir methek pidet pen puthot bachi phli abangke nelitum jongjung mena dovan chepaklar-iklo, lapen bachi phli ra achitim abangke nelitum kesoi keret lapente gari kongtelong aphan anta chopak aphik hiponlo, lapen bachi pho adap abangke nelitum dovanso mate jongjung hemtun an sitame kangthir ape mate kangthir plek alama chepangjarponlo, lapen aphithu bachi pho ra achitim abangke chotun chodang lapente gas haihui achula along anta chopak aphik hiponlo, lapen anparta bachi pho ra achitim apor abangke puthot paipo aphan chardomponlo, lapen bachi throk adap abangke nelitum ladak ahemtun tin sitame kuru buhuk mate him sangpher kemen tang ason kuru aphan kacheman chepeng lapen det aphi nelitum puthot bachi throksi adap abangke kangthir pe lama ladak dovanpi angsong pangjar-iklo, lapen adunthu nelitum sai angdeng tin si lapu dambomlo, lasi non apor abangke nelitum sai angdeng lapu anglen dakdepin pen Lokhimon aphan karcho puthot nelitum angthun pen kirton pon-iklo. Kardom. Cholma. To pini nanglitum pherangke butung atum dak nelitum Sarthe Lekthe Lokhimon adovan mate Sarthe Lekthe arong kevang apot nanglitum aphan suri suri akardom nangpajir-iklo, kardom. Si neli men lake Tharepo Borson Lekthe, lapen ladak nelitum penang Thangthang tarik kethom pen penang an kechengsi pen non penang an ke nelitum nangtalonbom vangbom pen non penang an abangke ningkan penang an lelo, ko-anlo 67 years an nelitum labangso Lokhimon adhorom nangtalonbom vangbomsi penang an ke 67 an nanglelo. Labangso along pen nelitum tarik kethom mate la Thangthang tarik kethom arni sar chiparju sitame nelitum apor ateng pensi klemponlo, lapen kuru chiparju sitame apor ateng pensi nelitum chiparju pon-iklo, lapen ako puthot Thangthang tarik phli adap sitame nelitum apor ateng pen kurupo aphan tiput chara chipidet pen aphisi nelitum kekroi arat an nelitum sumlek lapen honjeng kangthir en pon-iklo. Lapen det pen aphi pini jitu nelitum Thangthang tarik pho adap asai an sitame nelitum mephun me-et pensi pachun pon-iklonglo, lapen anpar sitame pini kadokave nelitum ladak Sarthe Lekthe Lokhimon adovan arat chot pu kalilo, all Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen anpar tame Arunachal Pradesh anatthu sitame do, lasi nelitum la Lokhimon adhorom ashram phli do, lasi ashram phli sitame pini jitu Thangthang tarik pho arni abangke nelitum anglen dakdepin pen kirton kero karcho, kirton sava kuru aphan kirton sava ke nelitum ington pon-ik-elo. Mo arni kangsam 4 baji ansi nelitum ington pon-ikpo. Kardom. Nelitum Thangthang Ko Lokhimon karcho, ingdeng 67 Thangthang Lokhimon karcho. Asai angdeng pini an nelitum 5 tarik lo, lasi Lokhimon aron Kurusar Lokhon Ingti Hensek nelitum aphan nangkethan ateng pen nelitum pini tarik 5 an nangkechoklo, lasi Lokhimon karcho asai angdeng pini nelitum padap 6 baji pen nelitum dak Kuru chingduk mane him sangpher chiman pen non dak dovan arlo nelitum aro archo det pensi non dak nelitum kerton ponlo, lasi Lokhimon karcho asai angdeng ke okor nelitum Kardik Lekthe adovan det pen le karcho kali, Lokhimon arat do-an ke pini ke nelitum arong tin Lokhimon arat do-an ke pini ke ningkan isek pen ke nelitum asek pilo, lasi Lokhimon karcho aron along ke non nelitum archo ponbomlo, riso ejang lapen chingri longri nelitum committee kethom do, lasi chingrum, chingri, longri, lasi committee kethom pensi nelitum non alir alon pen nelitum ro archo ponlo. Neli men ke Basapi Katharpi.